Pini labangso alam arjan along pen ilitum abang arpu ma aputhak chethan nang, lasi labangso alam arjan nanglitum kecheng lapen kejut an tame langthornon anke chinipo. Ilitum kopi apotsi karjong avedet, karjong avedet po lokhu lokplep titi kedolo. Labangso aputhak sitame nanglitum labangso alam arjan along pen chinipon-ikpo. Lasi kecheng lapen kejut an lang-iknon. Tangte chethan nang labangso aputhak. Ilitum abang arpum ke karjong kangthir kedo adim. Ilitum abang arpum ke Arnam akam keklem-iji aphansi ilitum abang arpum aphan Arnam kapinchong. Ilitum abang arpum along karjong kangthir dotik ke ilitum okpran lapen kadokave tame mesen-etji. Jongsi karjong kangthir ebang along avelo tangte labangso amonit ke aduk alak dovekpo lapen lokhu lokplep lapen chungkreng marjengsi dopo. Tangte karjong kopi apotsi ilitum along kedo adim pule kedam thujuilo. Labangso alam sitame ilitum chinipon sinang. Ilitum abang arpum ke ingthirver nangji. Athe karjong kedo adim pinak. Karjong ke Arnam kangthirthe pen ke asap ta kachi-un ave. Karjong kangthir pulo tangte ilitum abang ingthirjirsi karjong kangthir ta do-unji. Ilitum abang jongsi kopine akelet akephel pen, kopine akahingno dak ason klemlo tangte, mate beisa kechonghu bangphan kangchek kangton ketheng kechonghu, lapuson bangphan apran karmut, bangphan aning kepaduk aning kepa-oi, lahai akahingno akam jongsi ilitum klemlo pulo tangte ilitum abang ke ingthirthelo. Ilitum abang jongsi ingthirthedetlo pulo tangte karjong kangthir ke ilitum a-ok along do-un-elo. Pima ingthirtiksi karjong ke ilitum a-ok along do-un chotji. Ilitum a-ok abang arpum jongsi mantune sitame katengni lapen kelet pen ilitum jongsi bangphan ingtonser, mate bang apran armudet, mate chonghudet, mate bang aphan putot pusit keduk kelak aphan kanghon thekthe kangjinso thekthe kerap nangji alar ali kachi-unji aphan matharong titi, lahai ke kahingno thektik lapen kangthir thektik asailo. Lasi lahai jongsi ilitum kaike tame matha-i mathaver pulo tangte karjong ke ilitum abang along ke dodelo. Ilitum abang pen barjuisi komat abangphu alongsi aning kangthir-et lapen abang kangthirjir ma haladaksi sadampo. Lasi ilitum abang arpum jongsi ingthirthelo pulo tangte karjong damjuipo, karjong jongsi kedamlo pulo tangte labangso amonit ke arahi avelo. Lake lokhu lokplep chungkreng marjengsi dopo. Lasi ilitum karjong chehang nangji pu adim ke lahenlo. Ilitum akahingno klemlo pulo tangte lake paplo, lasi pap do-olo pulo tangte pap anam ke kithi pu adim ke lahenlo. Ilitum hajira chodunlo pulo tangte ilitum anam kelongji ke poisa. Bonta me kahingno mate pap jongsi klemlo pulo tangte anam kelongji ke kithi. Lasi nanglitum ning chibidamnon, ilitum abang arpum aphan kachepangthir ke chinglu chingthi-et pen lapu kali. Ilitum abang kachepangthir lake kaike tame monit aphan kanghon thek, monit aphan kangjinso thek, kerap thek, lapen kavedet ason sitame kipidun thek, kachepaningding un. Lapuson abangphu mate lapuson henlo ilitum abang arpum aphan kachepangthir nangji aron ke. Ilitum jangthu memphu chivit lep pen ilitum ebang chepaklarvet pen le ilitum abang kangthir kali. Lapuson ke ebang le ingthirjir sitame e-ot jongsi henodak pulo tangte karjong kangthir ke ilitum abang along dodelo. Karjong kangthir ke barjuisi kangthir adimsi dodampo. Athe kangthirthe pen Arnam ke asap ta kachi-un ave. Karjong ke Arnam apotsi kangthirthe ason ke chi-un-elo. Lasi nanglitum sitame chinidam-iknon, ilitum isi alam chethan nang sena. Ilitum ahem ke kedo thaisi, kedoji aphansi kachikimlo. Tangte labangso ahem, hemkom hemrai pangthirthe, lapen thikup terai arkok ke, lapen hem arlo tame kaike tame pangthir verve, do susu thak susu pute itum kedo ining siksakji ke mati di, anke damjuipo. Anke ilitum jongsi labangso ahem pen damjuilo tangte, labangso ahem ke murim sangji, rikang rinui kijir pen ajok, do phere memeji, aphi an abang ke lapuson, temon arve vangpo, aduk abet tame sapha phe arkok abang avepo, labangso ahem ke murim sangpo, adu amethang tame rup raji. Lason thangthaksi ilitum hem along chepik lapen ingrampik pulo tangte ilitum kedo sitame do ingtungtedetji ke mati di. Thik lasonsi ilitum abang ta ingthirthedet mate hengnopik sa-urtur pulo tangte karjong ta dodesi damjuipo. Lasi ilitum kaike tame e-ot kemesen pensi ilitum do nangji, anlote ilitum ebang ingthirpo, anke karjong kaike tame dopo. Ilitum jongsi karjong nangji pulo tangte ilitum aning lapen ilitum a-ot kaike tame ingthirver nangji. Lahelo ilitum akenangsot nai abangke. Lasi ilitum abang arpum kopi aphanlo pulo tangte ilitum abang arpum ke karjong kangthir kesa adim, lake karjong ahemlo. Arnam akam keklem-iji aphansi ilitum abang arpum Arnam epinchonglo. Ilitum Arnam epinchongdet aphi pen ilitum Arnam akam klemkle, Arnam asai klempipe dampipe pulo tangte ilitum aphan ke nangpathe jongjongpo. Ilitum osomar kachopathe le thangta chot kethe keding apor, thangta chot toinu chopingkhatnu pulo tangte labangso oso aphan ini si kachopathe puji ke mati di. Thik lasonsi ilitum jongsi kahingno anat kengkam chejorong pulo tangte lake Arnam aning dokdelo. Ilitum aphan karjong ipipelo, karjong barjuipo. Lasi ilitum kadokave tame chini nangji. Ilitum chingluver chingchiver, lale ilitum ot kangthir kali lapen ining kangthir kali lapen ebang arpum kangthir kali. Ili ning arlo ingthir-et, kaike tame bang aphan kahingno mathathedet, lapuson aning jongsi nangli kaike tame doverlo pulo tangte lake nangli kai along akesung vangvelo. Lahelo ilitum kachini nangji abangke. Lasi kevangjilang apor tame kaprek kaprek tame chethan ponbom na. Lasi labangso alam arjan ke vansi neli ington ponpo, dome thakme.